kadam donmar atum ahok ningkedok koson lo relationship alam aputhak penangan youtuber content creator tum lam ke than pon dolo alang ki nang ching hon he pen chenglok tangka lang nang ne pen chenglok la pen kapre kasam du ulo la pen ke niamata aprang hut ki than pon dolo love ningkedok alam aputha love story film jong si litum langdam lo protang te haladak a concept kapre prek jam actress Phan flat aret ma aning dog det kirabdun pen mat aning dog det lapuson bonta ahok pet ningkedok bang ki koson Phan lo tangte pini Labangso video true love ahok ningkedok koson lo love alam apthak le pini Labangso video long than pon na love koson Phan lo ahok ningkedok koson Phan lo penang antum Phan ke hala Phan kirap ver hello ahok ningkedok pupu lapen ke hala long ke do ver hello ahok ningkedok lapen penang antum Phan ke hala su ajoni do thek thedet hello ahok ningkedok lapen ke hala Phan kachu hung aret hello ahok ningkedok lasopen penang antum matha lapen than ni Phan aning nang dok pik ti hala pu do thek the thak thek thedet an pupu bonta penang antum ningkedok ke attraction pochot kupilo attraction ke nangjong si kumane Phan chilonjot langmisen theklong plutangte uf wow pupu ke theklong pen ningdok det mantuni bangke langno si plutangte pani si address penangji uf ko halapen ke langme pikpu kumane Phanjong si ako chilonjot theklong lo plutangte halaphanta uf wow pa feelings wang thulipo la hello attraction buke attraction lake malomso temporary phanchot lake ahok ningdokali penang anatum ahok ningkedok kachima thadam thabdo hala nang Phan message nang ka reply prap o plotangte ning nang ke dok pupu sitame kali bang network mission potah mini ke hala nang Phan good morning punang text ver la halo ahok ning ke dok kali bang thoda prang potah mini ke hala kaita nang Phan pang nek ver la halo ning ke dok sitame hala ki pachlai thek upotah mini ke sita penang antum lahai hello love ahok ning ke dok kitin munit atum lo ning ka dok sonni do isi bangke chipindak hoy son la pen isi bangke chipe bihe nang Phan ajone ajat ason ta un nang papleng pideji means halaso ajone chipindak hoy chiparok ka hoy akang hon banglo laki unon un enonta lapen isi bangke nang kimang ason nang papleng pithek the tame nang ching hon velji chipa bihek akang hon banglo laki lasila puson ta do tangte kolobang si akimelo bonta lahinita ningkedok aputhaglo ahok ningkedok chipaklang lo ningkedok chipindak i hoy lapen chipe bihek Labangso lampot chithan sina hini alun jil pen kang ho nang phana joine plan muile nang jita me singkarong pen chipi de jine kang ho nang phana joine pran muile nang jita me nining karong singkarong pen chipi de jine pusipu hala phana joine ame thang akai phanbang chima tha thedet anlo dotlan arju ponthusina nangle nang ji pulo te sining penta chiklo long so vai dan jine nang jongsi nang ji plotangte sining pen chiklolong sota vai dam det jine pusipu ba lasilata isia kang honlo unon un enonta hala phana jone chipindak i hoy lapuson jalo tangte lahloma ahok akang hon lasila soprang isi akang hon bang pa arju thusina lun pen bang ason rane nang cha ke sining aji kolong sone nang ban pideji puke labang ke isi chipa bihek akang hon bang lo bang ason ni nang chak che sining ang song achiklulong su ni nang wan pideji puke pu lasila bang ke amethang un e pupensi chipa bihek lo labang ke bonta doan sengkarong lapen mekai akang hon nang Phan sini kapanong bonta doan sengkarong lapen ikai akang hon penle somdun lo nang pusipu lasi la hendo ahok akang hon ke alang jat ason tame long pithek tidak tame amethang aning karong amethang akang hon kachipi kedoan lapen ki un an ason pen aning ke pang sam la hello ahok vek ning ke dokke chichak det aphi akam un edet plutangte la so relationship kengke ki judlon ke penang anatum asuso akam pen ta ahok ning ke dok chitin labdo phone ki call well I love you I miss you good morning pu hai ke text well hello ahok akang hon pu lahai ki klemta langmisen lapen ke chilangmi o ning samdun jin bonta ahok true love puge pudam de ahok ningkedok lakinang halabang so abang phubang Phan nang kai long kachetong
nang kachifil chok pa melu protangte lahan lo ahok ning kedok halapan kachin kidet pen nang kailong nang thang ason ta ning kachi oi avilu protangte lahan lo ahok ning kedok ke ahok ning kedok lake kedok thak pe mi lapen ke kachi hodai hen lo nang tumang bong relationship dudalang bonta inut banke kamatha ki sungdolo sitame halak ki joy ki ahut karja abdun ason thot si non ta ke dodun lahan lo kachi hodai buke ahok ning kedok ke langnam nang isia relationship long distance dolo kecheng akolom ke text ver gift ki pi lapen video call ching ki aniwan lapuson pinang ana chiklo phi asap interest bank kom hoilo chetong long ver vi penapo laso pena jok latum chingki ke thang birtach en bang vi plutang te lake temporary attraction lo lake ahok ning kedok bang kali do lapen ahok ning kedok lake kachelana hello inu jong si aphuso det plutang te ajo analo apor stame alang birtach en lem det lahen lo ahok ning kedok bonta pinang antum attraction phalsi ahok ning kedok pupu sita laso attraction ke nahala phanjong si long elo plutang te ning dog de lo phige penang ana munit tumdo aning kedok just mind kamat happen bonta aning long pen man ke kali non ne kupisi ki klem nang jima non ne lam ning je bom la anta lada brain pen si ke bang lo bonta inning lake ar look pen pasi inning ben man si dog nang ji dan ipulong e brain lang kamat happen bang kali